Usho kanjani ukuthi yibhidliteni, yibhidliteni iphele nya? Wena Babulona uyawubhidlitwa. Ubusisiwe umuntu loyawubuyisela kuwe tento takho lowake watenta kithi. Yeah. Hallelujah. Yes, Eda. Loyawubamba tinswane takho atisakate emadwaleni. Yeah. Do verse number 7, khumbula Simakadze. Verse number 7 again, khumbula Simakadze. Are you there? Khumbula Simakadze, lokwentiwa ngema-Edomu mzukwana kubhidlitwa iJerusalema. Yeah. Remember, can I also read from the King James Version? Remember, Lord, what the Edomites did on the day Jerusalem fell. "Tear it down," they cried. "Tear it down to its foundations." Daughter Babylon, doomed to destruction. Happy is the one who repays you according to what you have done to us. Happy is the one who seizes your infants and dashes them against the rocks. May God bless the reading of His word. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bathandekayo, ngicela nje kafishane kulesikhashana lekinaso and introduce to you two systems la operate-ako phakathi kwethu. Amen. As we are here, gathered here, kunema systems like two that are in charge or that are operating like empilweni tethu. Oh, hallelujah. So we are reading a text encwadzini yetihlabelelo 137. Siyayazi lencwadi. I've preached from this book, by the way, in this same place. Amen. Verse number 4. Amen. Hallelujah. So lencwadi lena, incwadi yetihlabelelo, kuyaye kuthiwe na ufunda incwadi yetihlabelelo kudumelwe ukuthi nje tihlabelelo taDavid. Hallelujah. But coming to 137 is one of the psalms kulencwadi yemahubo lekungaqondzakali kahle ukuthi is it coming from the sons of Korah noma from Asaph noma from David, leba babhali balencwadi yetihlabelelo. Hallelujah. Base ke labahlanganisa iBhayibheli bayishiya nje ilenga. But one thing that we really understand and that we get from this book ukuthi laba labahlabela lesihlabelelo bantwana bakaIsrael. Hallelujah. And uma basihlabelela, they were in a far land, baseveni lelikhashane kuthiwa live laseBabylon khona kodwa, bathandekayo. Hallelujah. Kuthiwa ke bebaseBabylon. Now Babylon kwaku it was an empire leya powerful ngaleso sikhathi le uma ithole lithuba lekusondzela dvute nawe wawungasali unjalo. Amen. Hallelujah. And ngalelinye lemalanga uNkulunkulu Simakadze, because baka Israel bebaphila under the grace and the covering of God. Hallelujah. Everything yaka Israel depended on God lo wabakhokha eGibhithe. Nikhona, bathandekayo? So naye it was not just kwekuthi nje babuke uNkulunkulu. Sitawati ihistory yekuphuma kwabo ukuthi bebalandzela insika yelifu nakungisemini. Nikhona kodwa, bathandekayo? Bese ebusuku kuthiwa bebalandzela insika yemlilo, lekwakuyisimbol ye-presence kaNkulunkulu. But bathi nabefika kulelive lebebaya kulo, kuthiwa bafike khona bakhetha indzawo. There was a place that was chosen. Lendzawo kuthiwa yayingasentsabeni iSiyon. Oh, hallelujah. But la ngakulentsaba iSiyon kuthiwa bafike ba-establisha lithempeli eJerusalem, which was the city of God. Amen. Hallelujah. Naba establisha lelithempeli la ekhathe ethempelini kuthiwa bafaka khona libhokisi lesivumelwano lelaliphethe manje noma laliyisimbol yobukhona bukaNkulunkulu. But there came a time la khona uNkulunkulu abajaja bakaIsrayeli uma bayekele kustika noma ke emthethweni kaMose, wabehlulela, ngoba uNkulunkulu noma anemusa kangaka, but he is still a God who judges, amen. uNkulunkulu, haleluya, kuthiwa ke nakabehlulela wabayekelela ngokuthi bathunjwe. Kuthiwa kwafika sive saka Edom, sabakhanza bahleli kamnanzi endzaweni yebukhona bukaNkulunkulu. Nabasehleti kamnanzi banethetelekile, kanti sekungene sono singaphakathi kwabo. Kuthiwa ke bathunjwa, noma bona bebantu bayothi thine noma kungaqhamuka impi lepowerful kanganani asidzingi ukulwa nawo. Ngalelinye ilanga kuthiwa kwathiwa nje nawuhlabela nje tingoma nine anidzingi tikhalo, ngoba letikhalo lesilwa ngato thina bathandekayo akusinto tikhali talelive, kodwa tikhali letinemandla, tikhali taNkulunkulu. Oh haleluya! But lefika lelinye lemalanga bayadati tikhali tabo ukuthi singathatha lahabhu sihlabele, but ngoba sekunento lekhweshile kubo, le system leba operate ngayo yaseJerusalema yangasabasebenteli, and then another system took over. Bakuthiwa laba baka-Edom bathi nabefika bafike babhidlita baqonza kule ndzawo yabo yemandla. Hawu, nikhona bathandekayo? Ha, yendani kathi isystem yeBabylon? Ngifuna nje kugijima bathandekayo, sitothandaza emini ngoba ikhona lento lengiphushako lengifisa siyishaye namhlanje, noma ukhuluma ngathi uyaprofita namhlanje emini egameni likaJesu Kristu. Kukhona lengifisa sikushaye singaphumanga kuleli hola. Nikhona kodwa? Now i-system yaseBabylon, it is a system lethi uma ifika, noma iBabylon irepresenta noma iyisymbol yemandla ebumnyama, because they were worshiping bonkulunkulu balomhlaba, bekunabonkulunkulu labanengi. Another thing, labo labafunza i-RE lana, they will attest to this kwekuthi iBabylon was known, hallelujah, bebatiwa nge-polytheism. They had so many gods lebebathandaza kubo. Oh hallelujah! Kanti laba baka-Israyeli bona bebaku-monotheism, banaNkulunkulu munye labathandaza kuye, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Bakhona uNkulunkulu lodala izulu nemhlaba, but bathi nabona kulo nkulunkulu ungathi wabadedela kulabo nkulunkulu belive, base bathathwa ngonkulunkulu baseBabylon. Now le Babylon yona ngekwayo, it represents a system yemandla ebumnyama. Oh hallelujah! And this is a system lethi uma ifikile ayikushiyi kunjalo. One thing lefike ikwente, it cuts you off from the presence of God. Kuthiwa yathi nayifika labaka-Edom bafike babhidlita letindvonga teJerusalema, base laba baka-Israyeli bayathathwa basuswa bayiswe eveni lelikhashana, eveni laseBhabhiloni, bashiya indzawo yabo eJerusalema noma ke ngasentsabeni iSiyoni, bayiswa eBabylon. This system is a system that is able to cut you off from your place of power. Hallelujah! Ngoba eJerusalema kwakuyindzawo yabo yemandla. NabaseJerusalema bebati ukuthi noma kungaqhamuka yiphi impi sitawuma nje siphakamise emahabhu simdvumise uNkulunkulu, tisangane titsa tigwazane todvwa. But one of the good days yafika isystem yamaBhabhilona yabacutha off, yabayisa khashana. Nabafika khashane, before, maybe another thing, kuhlanganise mase number 1 ifike ikucuthe off, ikuyise khashana, ikukhokhe from your place of power. Oh hallelujah. Oh hallelujah. And number two, this is a system of destruction. A system yaseBabylon does not only cut you off from your place of power, but it's a system that destroys. Ngoba kuthiwa bathi nabefika kungathi akusi enough ukuthi sebathumbe baka-Israyeli, base babuya bathi no, singabathumba but indzawo yabo yemandla solikhona. Baqonze ethempelini, bafike balibhidlida. La ngekhathi kwakunemphongolo wesivumelwano sikaThixo, bafike bawuthatha nawo. It's a system that destroys. Oh hallelujah. Ngathi ngiyababona baka-Israyeli nasebaseGibhitha, they were a shadow of their former self. Bese basithundi nje saletho becabanga bathi khanze sebangileke into lebangazange sanube ngiyo, because this is a system that destroys. This is a system that finishes you off. Number 3, i-system yaseBabylon is a system of oppression and mockery. Yisystem lecinzetelako, yisystem lehlekisa ngawe. Utawuva uma ufundza kuvesi number 1, utabeva bathi sasingasemifuleni yaseBhabhiloni, bathi sahlala phansi sakhala nasikhumbula iSiyoni, sahlala phansi sakhala nasikhumbula iJerusalem. Ngithanda kule version yesiNgisi lithi, "By the rivers of Babylon sat we and wept when we remember Jerusalem." Abasho ukuthi "sat we and cried", but "sat we and wept", because there is a difference between crying and weeping. Crying is an attribute of the flesh. Ukhala ngoba kuthinzeke inyama, but weeping wena into leyeliwa ngihana khona kodwa bathandekayo, it is an attribute of the spirit. La utikhanza khona nje ububuye embi kwaNkulunkulu ungadadi noma uyakhala kwesinye isikhathi ubade umsindo lovakalayo, but tehle tinyembeti because it's an attribute of the spirit. Bathi baka-Israyeli sasingasemfuleni iBhabhilona, bathi sehleli khona sahlala phansi sakhala because we have been cut off into our place of power, sasuswe endaweni yethu yamandla. Number 2, sabhidlidwa noma sakwahishidwa. We have been crushed off, kwaqedwa konke, kwabhidlidwa iJerusalema. Bathi singahlala kanjani? Kuthiwa-ke laba labe babathumbile base bathi sihlabeleleni nje lenye ingoma tasesiyoni. Baqala bahlekisa ngabo ngoba bayazi ukuthi labantu laba bake bahlabela ingoma itolo kwasangana titha tagwazana todwa, kodwa namhlanje ngoba sebakhweshile endaweni yemandla, bathi sihlabelele lenye ingoma tasesiyoni sibone ukuthi leni isengenteka yini. Basahlala phansi sakhala basikhumbula iSiyoni, sahlala phansi sakhala masikhumbula indzawo yethu yamandla. Why nikhale? Ufike a system that is capable of destroying you. Ayinamhlanje emini kodwa ngithanda into yinye ukuthi the system of Jerusalem ayiphelelwa ngemandla. Noma useveni lelikhashane, kunendoda kuthiwa nguDanyela, nayo he was amongst the captives of Israel. Lithi livi likaNkulunkulu, Daniel chapter 6 verse number 10, kuthiwa kwaphuma umthetho, kwathiwa labangeke nje bakhothame kulabo nkulunkulu balomhlaba. Kwathiwa ke lalelani, lo ngeke akhotha mntawubanjwa afakwe emgodini wetingwenyama. David Daniela wathi uthi hayi, noma ngiseveni lekuthunjwa kodwa ngiyayati indzawo yami yemandla. Lithi izwi likaNkulunkulu wenyukela into the upper room. Nakacanca enyukela etulu, lithi livi laNkulunkulu wathi nakafika khona bekaguqa kathathu ngelanga. But there is something very significant nafike wayenda, kuthiwa abevule amafasitelo akhe awabhekise eJerusalema, athi noma ngiseveni lekuthunjwa, noma ngiseveni lelikhashane, but I know of a God of Jerusalem. Bathi uNkulunkulu waseSiyoni, bathi uNkulunkulu waseJerusalema, bathi uNkulunkulu wemandla. Awunenzaba ukuthi kufungiwe kwabhalwa phansi kwathiwa longakhothami utawubulawa, kodwa ukhona uNkulunkulu waseJerusalema. IBhabhiloni is a system lefike ithi ngakususa ingagcini lapho, ithi let me crush. Ikhona into lengilimede kuverse number 8 kwekuthi labantu noma sebasusiwe bathunjwa, kuthiwa kuverse number 8 kunebantu bebamemeda ngoba le system lena is a very cruel system. Hallelujah. Kuthiwa bebamemeda. Hallelujah. Verse number 7 kuthiwa khumbula ukuthi bakusho kanjani ukuthi ibhidliteni, ibhidliteni iphele ithi. Msinya yebathandekayo lokukhuluma emini the system of Babylon akusinje just live mhlawumbe lelinekuthinga kwakulive by then, but siyathi ukuthi i-Old Testament is a shadow of the New Testament. Kukhona into besifundiswa yona ukuthi there is a system in this planet Earth. Uthi uhamba wena iJerusalema, it was just a city inganathi indlebe ingevalutho nayihleti yona icwebetela ithime kahle kunebantu bayamemeta bathi ayibhidlidwe ayiphele ithinya. As you are walking around umuhle ugqoke kahle ushaya ama-poems mhlawumbe kamnanzi, but there is a system that keeps on shouting over you, ithi akabhidlidwe akadedwa phela thinya iyamemetela iphela imandla. Uyahamba day one, day two, labanye le system ithi baphunyulile ka-form 5 bafike sano bangena ka-first year, but there is a system iyamemetela kakhoze emikashweni iyamemetela ithi ababhidlidwe baphele ithi abakrashwe baphele ithi let them be cut off abasuswe endzaweni yabo yemandla bayohlanyelwa eveni labangakwadi kutengela lutho khona. Bathi nabefika eBhabhiloni bebanemandla itolo bathi sibese sithathe emahabhu ethu lelebe sihlabela ngawo itolo kuthiwa bawaphanyeke enyetaneni yini waphanyeke ngoba itolo Davide was playing the same harp kwaphila indoda kuthiwa nguSawula ahambe emadimoni awulishayi ngani namhla Davide ngikulenye isystem ngingafisa kulishaya ngingafisa kuhlabelela kodwa lena isebenzi la ngoba isebenza endzaweni yekukhona isebenza in the presence of the Father. Namhlanje mina nesimemetelo, I have come to deal with the system noma ngimaphi amandla that have uprooted you. Wena bakutele kahle ufike umuhle sano ufike uholy, but there is a system that has crept in. It wants to uproot you iyohlanyela somewhere, and that system, let me tell you, it's a dangerous system, it's a cruel system. Ayinandzaba nawe itakukenza itakubulala if uJesu afundisa ngayo in Luke chapter number 15. uJesu Luke 15 ufundisa ngendodana yelahleko. He was teaching about the same system. As there is a system that is able to uproot you from your place of power. Kuthiwa kwasuka umfana lomncane waya kuyise wathi nginike lifa lami ngihambe ngoba sengikhulile kanti le system seyingenile, it is taken over. Kuthiwa lo babe wamnika wanganqabi yasiyahamba indoda yayeveni lelikhashane ngoba lelive lelikhashane liyagezana liyabulalana. Wathi nakafika eveni lelikhashane kuthiwa walihlakata lelifa waliketsa abenatha abenzaba ngumata abendali ngalo waliketsa kanti le system ithi it is not enough that I have uprooted you, it is not enough that I've cut you off from your place of power, but ngifuna kukuqedza kunelivi lelimemetako lithi yibhidliteni yiqedzeni qedzani konke lelesingitsi lithi wreck it off. Hayi namhlanje mini naseveni elikhashane akhona amandla afinyelela khona wawabita Daniela aseveni laseBhabhiloni kuthiwa waguqa kathathu noma seveni elikhashane wathi ngathi lento yasesiyoni wavula amafasitela. Jesus. Haleluya. Haleluya. Bathandekayo, nothandaza uNkulunkulu waseSiyoni. Hey, lokukhuluma kanjena labanye bacedziwe, labanye basusiwe endaweni yabo yemandla. Ayisekho ingoma, akusekho ubufakazi, ayisekho ipoem.